Cab Junta, building better Africa. Asonda, timayankha zipongwezo malingana ndi mmene inuyonso mmayankhulira zipongwe. Ndefe ndikuyankheni kayena akuyankhani kale, inenso ndikuyankheni. Timayankha zipongwezo malinga ndi mmene inuyo mmayankhulira zipongwe, osati musiye kuyankhula zipongwezo. Zipongwe zake zitizo? Inuyo chipongwecho mukutulutsa chipongwe, ife tizingokuyang'anani. Zopusa, Nsonda, mwamva? Chaka cha nyuwani 2026 iyi sati chimwise pa group apa apa, mwamva? Mukauza kuti mukamanena kuti amasiye kuyankhula zipongwe, palibenso amene amapereka ndalama kulemba aganyu kuti azikulatirani inuyo. Koma ife timati tikasigula ma clip wa, tikamva zimene mmayankhulazo, ndiye timayankha ndifeyo malingana inuyo mmene mwayankhulira. Ndiwo samanena kuti ena musiye kuyankhula zipongwe. Mukutanthauza chani, Asonda? Inuyo mutu wanu sumagwira ntchito, sananame. Mutu wanu, Asonda, inuyo sumagwira ntchito. Sono ngati muzati ku MCP kumaukwanirani, mukuyankhula bwanji kuti munapanga zako, kuti munapanga ku DPP kuli big munapanga? Mufuna cha? What do you want? Mukufuna chani inuyo? Mufuna chani? Ndiye ngati muzati zimene kuli ku MCP kumaukwanirani, mukuyankhula peza, mukuyankhula chani? Mukuyankhula chani? Osamakhalako chete pena pake bwanji? Kamutu kaligwa ino, chimwisa kuyankhula munthu ino. Iyeyo wachifera akanapanga zinthu zausiru zimene akupangazo. Munthu umapanga zinthu zabwino, kena kumalizira zinthu zonyasa. Fake amasokoneza chipanicho, anthu anamuchosamo kuti iyayi bambo, nthawi ya Bingu yanuyo inapita, iyi si nthawi ya Bingutu. Mukamanena nthawi ya Binguyo, msamati chipani cha DPP tinachivutikira. Simunachivutikire, munachivutikira nthawi ya Binguyo. Ndiyeno Binguyo anapita, anangochisiya chipani cha DPP, anasiya chipani cha DPP. Ngati munapanga na constitution ndi Bingu wa Mutharika, ndiye za Bingu wa Mutharika wanuyo, ndiye za Bingu wa Mutharika nthawi yake imeneyo. Iwe mtembo iwe, ndiye mukunena pa ana kunkaka yasonende uchisiruwo. Ana kunkaka ndi amene ali nawo ali ndi nzeru, ndiye anakuona kuti chipukupuku ulibe nzeru. Ngati unapanga kuti amango kutengaso sati kapenaso malankhulaso zomvekaso kumeneko, unali ndi mbiri iwe. Olo munthu nthawi yakuti ndi amalemu Bingu wa Mutharika, unali ndi mbiri iwe. Umamvekera kuti iwe, umamvekera kuti iweyo kuti mali kunkaka mwakuti kunkaka kunkaka kwa kwa kuti wakuti zandale zimene mwayamba ndi ujeni ndi kongerezi kuti ipi anakuchosani chifukwa uchisiruwo. Anthu DPP simakonda zisirutu. Muuzane Nsonda, Atausi, uja woyankhula ngati chisiru uja amati ndani? Ine akhale president ulankhula ngati chisiru ujeni, akondwani Nankhumwa ndi aujeni awa Agrizeda Jeffrey ndi zisiru zokha zokha. Anaona kuti izi nzisiru izi zofuna kusokoneza gulu. Anathamangisidwako. Mwina khala ngati chipani icho chinali chanu, munganachoka mungobwebweta kwa nkwenkwenkwe. Azinzanu amene anapanga na mbiriwo alizi sakulankhula. Azinzanu amene ali ndi mbiriwo sakulankhula, komanso chipani cha DPP sakuchisiya, ali konko. Achina Stone Mwamadiwo timaona, achina Jomo lero, achina Jomo sawo akusangalala. Kufasa siphuma. Ndiye chisiri kuzibwera pa nyenyenyenye. Tatopa nawe, mawu ako kuti tilibe nazo ntchito zimenezo. Tikuyang'ana za dadi apa. Iwe ungabwerese chiyani kuchipani? Iwe mapulala ako wamva. Olemekezeka Honorable Kenneth Chitatata Nkhwambanandi Katolitoli Msonda, village headman Katolitoli, ndinatulusa VN yowauza mtundu wa Malawi kuti Malawi muno timalemekeza anthu amene sanachitepo kalikonse ndikumatenga ngati ma hero. Mmasiya anthu amene agwira ntchito yooneka pa ground nkumatenga ngati ndi osokoneza. Makamaka inu amene zinthu mmaziyambira pa mgong'o, mmaziyambira pakati, simmadziwa kumene yachokera nkhani, chifukwa m'Malawi muno timakonda dala kusokoneza history. Ndiye ndimakuwuzani kuti ine ndine founding member wa DPP. Zimenezi mufune nanu musafune, zili m'ma records. Ndipo nthokoze kuti anthu ena amene ali moyo akuziziwa, sangapereke comment. Koma pansi pa mtima akakhala kunyumba kwawoko ndi ana awo ndi akazi awo, akumauzana kuti ansonda atakunena zoona. Ndipo pano ndikubweretsa part 2 yakuti ine ndine founding member wa DPP. Ndipo ndibwereze, sikuti zimenezi ndikunena kuti ndikufuna udindo ku DPP, ayi. Sikuti zimenezi ndikunena kuti andikondere ku DPP, ku andipase kaya board member, kaya andipase ma business, andilembere ntchito ananga ine, ayi. Ndikunena kuti mbiri msamayifute, chifukwa Malawi muno mumafuta mbiri. Ndinakutchulani ma founding members ena a DPP. Nakuwuzani za Paul Maulidi, nakuwuzani za Samson Sosa, nakuwuzani za Salimu Bagas, nakuwuzani za Dr. Ken Zikhale Ng'oma. Ndipo ndinazinena ineyo kuti ali oyambirira anthu kuti tipange chipani cha DPP ndi late Bingu wa Mutharika, mzimu wake upitirire kusa mu mtendere. Ndiye pano ndikubweretsa part 2. Ndi pemphe ena amene ndikutchuleni mayina amomu mundikhululukire, chifukwa anthu ena amakuona ngati inu ndinu anthu kuti simunapange chilichonse m'Malawi muno. Ena amakunyozani kumaganiza kuti iniyo m'DPP mja palibe chimene mwachita contribute. Ndiye ndikutchulani dala. I hope simundidandaula, koma ndikufuna kuti anthu azidziwa chenicheni ndi chani. Ena amene mmaona kuti kaya ali pa ma signatures za DPP ngati ma trustees, ena amaona kuti ali kutsogolera kujijirika, amakana kumutsatira Bingu, amakana kukhala ndi Bingu. Koma ataona kuti zapsa, ataona ma foot soldiers tagwira ntchito, chipani chayamba kuyenda, ndi pamene amabwera kuzajoyina. Vuto anthu otero amakhala kupupuluma, amakhala kusogolo. Nthawi imene timayamba zimene zachina na malombo kulibe, mwinanso ali ku school ku primary. Ena mukuwaona apa amene amalemba ganyu daily kuti azinyoza ineyo, kulibe, mwinanso ali ku sukulu ya mkaka, asakuzasota za mbandale. Pamene timakumana kunyumba kwa Maulidi ku Bangwe, ndi kumene timakumanirana kunyumba kwa Maulidi ku Bangwe. Tikachoka kunyumba kwa Maulidi timakakumana ku Bangwe konko ku office kwa Makwinja. Ndipo anyamata athu amene amatigadira kumatiteteza anali achina Ben Chitenjewo, achina Mike yo, Mike Ben Chitenje Bangwe 1, amene muwafunse akuwuzani mbiri, akuwuzani kuti ansonda kunena zoona. Ina anthu ovuta kwambiri imene kunali ma Young Democrat ovuta, koma ife tidalimba mtima kumusimikizira Bingu kuti ife tanatiuza tibwere kwa inu tigwire nanu ntchito ndi Bakili, nde sitingakusiyeni, tiyenda nanu. Amene amalimbisa mtima kwambiri anali Kasimu Chilumpha, Dr. Kasimu Chilumpha. Msonkhano woyamba wa DPP koma uli wa UDF, kuti Professor Bingu Mutharika wasankhidwa waka Goliath, master of ceremony nali ineyo. Msonkhano umene master of ceremony nali ine, achina mphepo kulibe. Ine nayankhula kwa Goliath and ananena Kasimu Chilumpha mawu awa: ife inu sitikusiyani bwana Bingu, munthu wanzeru sungamasiye kuyenda mtala nkumakenda kutchire wakawaka msewu kuona. Nde ifeyo olo ena akusiyani, ife tiyenda nawo. Achina mphepo kulibe, anali ku UDF, amadananso ndi Bingu. Ndipo mmene ife timakakumana ku Zomba State Lodge, nkhani ndakuwuzani mu episode 1, achina Mike Chitenje analipo, achina Makwinja analipo, ndi anali anyamata athu amene ifeyo amatiteteza ndi amene mwafunsa achina Mike Chitenje. Bingu anapanga msonkhano pa Ndilande, ndipo adachita kunena Bingu kuti ndikulimba mtima chifukwa cha anyamata anga amene akunditeteza, achina Mike Chitenjewa, achina achina Jomo awa, achina Stone, anyamata amene ndi amene akunditeteza kuti ndikulimba mtima ku Ndilande. Master of ceremony msonkhano nalina Honorable Kenneth Nsonda. So enanu musamangondiona ine nkumandiona basi, mzituma anthu aganyu tukanena amene uja, ah, amene uja ndi ndani. Chipani cha DPP chide kunalibe, ife tinachivutikira chipanichi. Ndipo ngati pali munthu ofuna kuti a president a Professor Arthur Peter Mutharika mumthokoze kwambiri ndi Paul Maulidi. Zimene mwapanga ndi a Richard Msowoya kuwapasa recognition, mumpasenso Paul Maulidi. Paul Maulidi analemba constitution ya UDF, analemba nayo constitution ya DPP ya Bingui, analemba nayo constitution ya PP. Koma munthu uja anayiwalidwa, koma panali moyo. Your Excellency, ngati pali anthu oti mwayamikire, mwathokoze, mwapange recognize, ndi achina Paul Maulidi. Ngati pali anthu oti mwayamikire, mwapange recognize, ndi achina Bangwe wani, achina Stone, achina Malunga, anyamata amene ajanda nala, anyamata athu ifeyo omatiteteza kuti DPP ikhazikike. Lero amene akutumbwa umakhala kusogolo kumatukana, akhalani konko, musabwere kuno, anali ana. Sindifunanso kubweranso kumeneko, sindingabwere, iwalani kumene, sindingabwereko. I'm comfortable ku Congress, I'm comfortable ndi Chakwera, koma musiye zipongwe inu. Kunalibe, kunalibe nthawi imene nkuti UDF ikuvuta kwambiri, kuli ma Young Democrat. Ife ndinali anyamata enieni abakiri. Ife Bakiri amatikonda zanyo. Mmene Bakiri amatenga Bingu kuti ayimirire ku UDF, ambiri anadana ndi Bingu. Ife ndamene tinayima ndi Bakiri ndi Bingu. Bakiri anachita kutituma ife, achina Bench Tenje, achina Stone, achina Muhamadi, ife achina Humphrey Mvula, achina Hufumale Makande, anachita kutipasa Bingu Bakiri kuti uyu musamsiye. Anthu adana nane, adana naye, koma nyamata ine ndikukuwuzani, uyu mtenge mukhale naye. Nkona Bingu amatikonda chifukwa amatidziwa kumene tachokera. Lero muzilemba ganyu ana oti inu munali ku sukulu ya mkaka, ena nthawi imeneyo munaso makolo anu chibwezi asanayambe, inu musanabadwe. Ndelero muzikhala pa kumatukana ma founding members. Ambuye akhululukire. Ndibwereze, sikuti ndikunena izizi kuti ndikufuna udindo, sikuti ndikufuna kuti akapena APM andiganizire, sindikuti ndikuchokaso Congress, koma muzisatira history, chifukwa mdziko lino la Malawi mumapomboneza dala history. So ndakutoperani nanenso, ndikuwuzani zoona zenizeni za ndale za muno Malawi. Ndipo mukapitiriza zomwe mtokosatokosa, muyalusa anthu ambiri, chifukwa anthu ambiri amene Amalawi muwalemekeza kuti awa awa ndandale, awa athandiza, sanachite chilichonse. Ndiye ndayika pa mbalambanda, ndiye ayika pa mbalambanda, ndiye muzidabwa kuti aa, kodi zoona uyu sadachitepo kanthu, nanga ulemu usewu? Kodi zoona uyu sadachitepo kanthu, nanga ulemu usewu? Ndibwereze, Paul Maulidi is one person who worked so hard kuti chipani cha DPP chikhazikike. Kasim Chilumpha is one person who worked so hard kuti chipani chikhazikike. Samson Nsosa, Salim Bagas, ine Honorable Ken Msonda, we worked so hard kuti Bingu akhazikike ndikuyambisa chipani cha DPP. Ndipo ma Young Cadet akuvuta, ma Young Democrat akuvuta, anyamatatu amene anali kutiteteza ife anali achina Bangwani, achina Stone, achina Green Malunga, achina Makwinjawo. Amenewo ndiye anali anyamata anachifera kwambiri chipani cha DPP kuti pakana DPP ikhazikike. Lero ina nkumapeza kuti kuli chipani cha DPP nkumadyerera. Muzingodyerera, koma sizoti muzitukana ma founding members. Honorable Kenneth Chitatata Kwamba Nandi Katolitoli Msonda, village headman Katolitoli, mukanitokosaso ndibwera ndi part 3 ziko. Club Junta, building better.